أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла хуьлда массо а бусалба нахана. Сан цӀе СаӀид ю, со цӀера Котар-Юьртара ву. Со нохчи ву, орстхойн тукхамах ву, ЦӀечойн тайпанах ву. Сан хӀара къамел гулделла хӀинца тӀаьхьарчу хенахь хилла йолу цхьацца событеш олу цунах, негативный. Сайн дагахь, со кхетамехь дика доцуш долу хьал хӀоьттинера-кх. Нохчийн къоман юкъахь долу тукхамаш, тайпанаш декъа гӀерташ цхьа питана даьржина хийтара суна. ТӀаккха цу хьокъехь къамел дан лаьара суна. Со Нохчийчохь а, ухехь болу орстхойн тукхамехь болу тайпанийн совет боху цунах. Цу декъашхо ву со, тӀаккха сайн дагахь, сайн нохчийн къоман а, сайн тукхаман а, тайпанан а бала кхочуш, лаца дезачохь дакъа лоцуш ву со. Суна хӀун ала лаьара цу хьокъехь? И питана цхьа хууш даьржинехь а, ца хууш даьржинехь а, даьржинера иза, даржа долуш дара иза. Сен тӀехь лаьтташ дара, хӀун питана дара иза? Нохчийн къомах орстхойн тукхам къам хилла дӀакъаста гӀерташ ду аьлла. Нохчийн къомах орстхойн къам дӀакъаста йиш йолуш дац, а ухехь а Нохчийчохь болу орстхой нохчий бу. Уьш дӀакъаста йиш йолуш бац, я бакъо йолуш бац, я къастор болуш бац. Тхо тхайн ворхӀ дуьйна схьа Нохчийчохь Ӏийна ду, нохчий ду бохуш Ӏийна ду, нохчийн юкъ ю-кх тхо, нохчийн къоман юкъ ю-кх тхо. Тхо цхьанна йистагӀа дац. Тхо массо а нохчийн гена дуьйна хьайогӀу истори юкъахь дакъа лоцуш хилла, диканехь а, вонехь а. ТӀаккха тахана тхо къасто боху иза цхьанна тайпа къамел дац иза. Ца хууш, хууш боху ас. Ца хууш далахь а зулам ду, и хууш далахь а зулам ду иза. Цу хьокъехь дага а довла, со цӀахь вац, цӀахь валахьара со а хир вара, селхана вовшах а кхетта, лаьмнашкахь цига хьала а бахана, тхан орстхойн тукхам чу бохуш тайпана хьалха бевлла тхьамданаш, къамелаш дан цу хьокъехь, хӀунда аьлча тхан бала бу, тхоьгахь бала бу, хӀунда аьлча тхуна тӀехь доцург ду кхуллуш дерг. ШозлагӀа нохчийн къоман юкъе, тхан къоман юкъе питана ду деш дерг. И къамелаш аша ладоьгӀна хир ду, шуна хезна хир ду-кх уьш. Делахь кхин а тӀебогӀу ас сайгара. Нохчийн къам вай доькъуьйтур дац, иншааллахӀ. Нохчийн къам хила даьлла, нохчийн цӀе хила яьлла, и декъа гӀерташ верг вай Дала мукъалахь, вайца болу ницкъ царний сацор ву. ТӀаккха тахана дехьа-сехьа иштта цхьацца хӀуманаш вовшах детташ, цунах цхьа теме гӀерташ олу-кх хӀинца кегийчара. Иштта цхьа теме гӀерташ санна цхьа хӀума леладо. Оцу ГӀалгӀай махкахь болу орстхой, церан WhatsApp чохь группе, цара вовшийн дина къамел слить дина, цхьаммо и хьадаьккхина, оцу къамел тӀехула цхьа питана иштта. Ну, нахана тарделла-кх и Нохчийчохь болу орстхой бу аьлла гечу цу юкъахь. Нохчийчохь болу орстхой цу юкъахь бац, цу юкъахь цхьа шиъ вара, уьш хьа а ваьккхина, Дала мукъалахь, уьш кхин хир бу аьлла ца хета суна. Цу дехьа дерг, церан шайн совет ю, шайн цхьа гуламаш бу, уьш шаьш шайн гӀуллакх лелош бу. Тхо, тхоьга уьш нислур бац, царна шайна хуур ду шаьш хӀун леладо. Ну, цара хӀун леладахь, уьш а вай вежарий бу, гӀалгӀай а вай вежарий бу, вай цхьа цӀий ду, Вай цхьа амалш ю, цхьа Ӏадаташ ду, доккха, йоккха юкъаметтиг, разница йоцуш, юкъаметтиг галъяьлла йоцуш. Вай цхьа дин ду, цхьа мотт бу, тӀаккха цхьана территори тӀехь, цхьана декъа тӀехь Ӏаш ду. Вай вовшах къаста йиш йолуш дац, хӀинца тӀаьхьарчу хенахь Делан къинхетамца, алхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин, тӀаккха жима йовхонга толуш лаьтташ ду и хьал, хӀокху шина-кхаа шарахь чӀогӀа эрчадаьлла, галдаьлла лаьтташ дара, делахь хаза дашо лам башина олуш ду. Тахана Даудов Мухьаммад, председатель парламента Чеченской Республики, дина къамелна а, оцу ГӀалгӀай махкара мехкан кхел обращение, шаьш шариӀате доху, вай хӀума, хьало, земельный вопрос, и лаьцна долу вопрос дуьйцур ду аьлла. Цо динчу къамел тӀехь, вукхара динчу къамел тӀехь, вукхара, хӀокхо дина къамел, хаза къамел тӀехь дегнаш дешна нехан. Цо бух комментарийшка ладоьгӀча а хьаьжча а хуур ду, хьал хила лаг дац-кх, и харцо яц, иза ца оьшу къамелаш дац, оьзда доцу къамелаш дац, наггахь нисло уьш боцуш хир дац, делахь ца кхеташ берш кхетта-кх хьагарехь. Хазачу дашо лам башина боху. Дала и хаза дош ала, ша реза волчу дош ала, Дала хьекъал, собар, иман, доьналла лойла вайна. ТӀаккха Дала мукъалахь, хӀинца хӀокху дӀахӀоьттинчу хьола тӀехь хӀара мархи бутт, хӀокху мархи бутт долу беркатца а, и вайн юкъахь долу хӀума дӀанислур ду Дала мукъалахь. Вайн юкъахь бохург ду, гӀалгӀай а, нохчий а шаьш орстхой бу бохуш болу, дехьара, и орстхой тхан тукхамехь болу нах, Дала мукъалахь, Делан къинхетамца дӀанислур ду-кх, хӀунда аьлча хаза мотт дӀабийца хиъча, хаза дашо вовшийн кхетам ло, бакъду, кӀоршаме мотт бецахь, цунах пайда ца хуьлу. ТӀаккха Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала вовшех кхетар а, Дала вовшех дезар а, дашар а, Дала амалшца, Ӏамалшца нисдойла вай. И аца дуьйцуш долу, аца вопрос тӀехь Дала беркате барт а бойла вайн юкъахь. Дала мукъалахь диканиг хир ду цунах. ШозлагӀа суна хӀун ала лаьара? Тахана чӀогӀа хӀокху масийтта шо ду-кх хӀара, тӀаьхьара и латтана вопрос юкъа даьллачхьана, дола миччахьа доладеллехь а, чӀогӀа ца оьшуш, оьзда доцуш, харцонций дукха къамелаш аса интернет чохь, соцсеташ чохь, нохчашний, гӀалгӀашний юкъахь. Вола милла хьалха веллехь а бах аса, суна пайда, и суна разница ца хета, башхалла ца хета суна цунах. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шиъ къовсавеллехь, шиъ вовшенца дойна веллехь, и хьалха волавеллачун къа шозза деза ду аьлла боху. И шозлагӀниг цунна дуьхьал вистхилалц. ТӀаккха шозлагӀниг дуьхьал вистхилча, и къа доькъуш ву и шиъ, значит, цхьатера ву боху цо и шиъ. Дала лардойла вай. Вай массо а цхьа кхетам болуш вац, массо а цхьа амал йолуш вац, цхьа гӀиллакх долуш вац. Галбевлларш хуьлу вайн юкъахь. Уьш дукха бац. Делахь а вай хӀун хаа деза? Ша гӀолехь верг Ӏад ийвеш ву-кх. Шех жоп луш ву массо а. ТӀаккха жӀаьла леташ хилча, цунна жӀаьлина дуьхьал ма ца лети вай, иштта жӀаьла санна. ТӀаккха аца и жӀаьла тергал ца до вай. А тергал ца дичахьана дӀадолу цуьнан хӀума, гӀав-гӀав олий долу иза. Иштта хила деза вай галваьллачунна дерг. Вай тергал дан ма доладеллинехь гена долий, ахьа дӀаолу, ваша хьаолу, тӀаккха и оьзда ю, ца оьшу оьзда ю. ТӀаккха соьга хаьттича, нохчи муха хила веза? Нохчий интернет чу а хиъна, кӀоршаме хӀуманаш а, оьзда хӀуманаш а дуьйцуш, нах сийсаз беш, ас юха а боху шуна, уьш вай къомах балахь бацахь, уьш вай динца балахь бацахь, иза цунах дика болх ца хуьлу вайн. Вай муха хила деза, нохчи муха хила веза? Шен матца оьзда хила веза, шен гӀиллакхашца цӀена хила веза иза, шен доьналлица нохчалла хила деза цуьнгахь. Дешар тӀехь хьалха хила веза, Ӏилман тӀехь чӀогӀа хила веза, белхаш тӀехь нисвелла хила веза, шегара диканиг бен ца долуьйтуш, ша дӀа мел боккхуш болу ког дуста а дустуш, Дала бохучуьнца ша нийса муха хир вара техь бохуш, галвалан кхоьруш сагатдеш хила везаш ву, кхечу хӀуманна сагатдеш, цу хӀуманна сагатдеш хила везаш ву нохчи. Нохчалла къовсуш болу нах и хӀуманаш къовса дезаш бу, вон къамел дарах къовсавала безаш бац. Юха а Делан дуьхьа, оцу Везачу АллахӀан дуьхьа, сацадахьара шен ца оьшуш долу къамелаш, ца оьшуш долу хӀуманаш, оьгӀазвелла къамел дар а, харц къамел дийцар а, нахана еш йолу, вовшашна еш йолу ваьш вон питана ма ду и. Вежаршна юкъахь ши ваша къаста муха лур ву, муха вийр ву уьш и тӀаккха? Хууш а, ца хууш а боху ас. Дитахьара шен хӀуманаш. Дала тӀаьхье беркате йойла цунна. КхозлагӀчу декъехь сайн къамелан цхьа хӀума дара сан ала. Тахана хӀара къамел хӀинца хӀунда даьлла, нохчий буй, баций орстхой бохург. Аса бакъо цхьа YouTube-канал ю-кх, бакъо бохуш. Цу тӀехь цхьа кӀира долуш цкъа и аса ГӀалгӀай махкара орстхой церан цхьа совет юкъахь йолу группе WhatsApp чуьра церан информаци слить а йина. Иштта аса тӀера доладелира юха. Тхан ЦӀечой, Нохчийчохь болу ЦӀечой хьалха лелош волу цӀера Шонара ву и Нажи-Юьртан районера. Ӏаш Аргунехь ву Халиков Хьамзат. Оцу Хьамзатана тӀе харц ву-кх оцу канало, шайна хетарехь. Хьало, 2014 году цхьа хилла къамел юкъара цо, къамел деш волу, цхьа къамел деш волу накъосто, нохчийн мотт аьлча, вайнехан мотт ала а аьлла, примирительная позиция ю-кх гӀалгӀашца царна, вай вайнехан мотт бохург, аса гӀалгӀашца царна бохург дийцина-кх вай, всю жизнь дийцина дуй вай дахарехь. ТӀаккха иза диканна аьлла ду, цу юкъера хьа а даьккхина, ворхӀ шо хьалха аьлла долу хӀума, хӀинца тӀаьхьа оха эцу лаьмнашкахь дина къамел юкъехь, и юкъе а кхоьссина, хӀара лицемер ву, хӀара предатель ву бохуш, ца оьшуш цӀераш а дехкина, нехан цӀе бехйина-кх, тхан вешин цӀе бехйина-кх. Иза хууш дина ца боху ас. Хууш дина хир дац и. Но ца хууш а, хууш а. Массо а канал, блогер, хӀунда аьлча цхьа общественное мнение создавать деш, влиять деш олу цунах. Иштта цхьа институт ю уьш, нехан дегнаш чу хьаха юла цара, я цабезам була цара, я наоборот, диканиг дула цара, иштта цара хьалуш ду-кх и хӀума. И средства массовой информации бохург, ахь вонна использовать йича, вокхучу хӀуманна ахь и лелийча, иза чӀогӀа сий доцуш хӀума ду. Диканна ахь, массо а ма ду-кх ахь, цунах пайда эцахь пайда боху ахь, цунах зулам дахь зулам хир ду-кх иза. Цундела суна хӀун лаьара и бакъо канал, со гӀоьрта а гӀоьртинера царна тӀе, цаьрца цхьа связь, контакт ян, сан гӀуллакх ца хилла цунах. Бакъдерг дийцича ас. Иштта лечкъина лелуьйтур бац нах шаьш, лечкъина болу нах цхьа жоьлгал дан гӀерташ санна хуьлуш, шаьш ву а болх бан цӀена хила деза, шаьш муьлш бу хоуьйтуш хила деза соьга аьлча. Ну, иза шайна хуур ду-кх. Но цхьаъ хаьа суна, оцу Хьамзатана хьалха, и Хьамзат къинтӀера ваккха везаш ас шаьш. Цунна тӀехь кхоьллина харцо тӀера яккха шайн канал тӀе опровержение еза-кх аша. Ца яхь, жоп дала дезар ду. Дуьнен чохь ца лаьа, эхартахь дала дезар ду. Дуьнен чохь дала дезаш хила мега. ТӀаккха и массо а блогершка а боху ас, массо а и каналаш, YouTube, Instagram лелош болу. Аша лелош дерг уже политика хуьлу цунах. Ас политика юкъахь дерг чӀогӀа хала ду. Цхьана дашо а чӀогӀа хӀума галдоккху. Делан дуьхьа, АллахӀан дуьхьа, оцу везачу АллахӀан дуьхьа, мархин беттан дуьхьа. Массо а шаьш деш долу хӀума тӀехь ларлуш, шаьш хӀун до а хьожуш, шаьш шайна кхаьчна информаци, и нийса ю яц хьожуш, хьал ала дезачуьнга, хатта дезачуьнга хӀума хоттуш, хӀара иштта дуй, вуьшта дуй аьлла, сенсацеш леха а ца гӀерташ, из контекста вырывать ца деш, цунах бизнес, вон бизнес ян а ца гӀерташ, шайтӀан бизнес ян а ца гӀерташ, шайн хӀума нисъян леладахьара аша, тӀаккха цунах АллахӀера а бекхам хир бу шуна Дала мукъалахь дикачу агӀор, тӀаккха адамашкара а дикачу агӀор бекхам хир бу шуна. Шайн хӀума нисдахьара аша, чӀогӀа хьашт доцург ду аша галдаьхча галдолу хӀума. Уггарал чӀогӀаниг вежаршна юкъахь цабезам тасар, вежаршна юкъахь питана даржор, зулам даржор ду. Ларлахьара аша цунах. Дала Ша реза волчу некъаш тӀехь нисдойла вай, Дала, оцу везачу Дала. Ша реза волчу Ӏамалш тӀехь, амалш тӀехь нисдойла вай. Дала барт цхьаъ бойла вай. Дала вай къоман а, вай цӀийца болу къоман къаьмнийн а, вай бусалбаца болу къаьмнийн а Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уммата а мостагӀашна тӀехь толам лойла вайна аса везачу Дала, толам баккха аьтту бойла вай, аса вай мостагӀий хӀаллакбойла цу Дала. ТӀаккха вай хӀума иштта доца хила дезаш дац вай хӀума, вай ваьш дуй, вай ваьш долу цига хьо дуьнен тӀехь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьллара. Ши уммата цхьа дегӀ ду аьлла-кх пайхамар. ПӀелг лазабаьлча а, дерриг дегӀо а, и лазам ловш, и чувствовать бо, и лазам хаало, дерриг дегӀан аьлла. Вайна дицло, вай цхьа пайда боцу хӀуманаш тӀехь охьаздолуш дохкуш ду, цунах базар йина. Ца оьшург дина, зулам дарач. Хьало, Мьянмехь долларг дицло вайна, Палестинехь долларг дицло вайна, Сирехь долларг дицло вайна, Иракехь долларг, Афганистанехь долларг, уьш а вай бусалба вежарий бу шуна. Уьш а ницкъ хуьлу шуна царна. Мацаллехь бу шуна, хьогаллехь бу шуна и нах. И ца го вайна. Церан бала дага ца богӀу вайна. Уггар хьалха вайна хала бохкуш бу церан бала хила безаш бара вай. Аса тӀехь шайн тидам хилийта. Дала нисдойла вай, со а, шу а, массо а вай, со а Дала мукъалахь шуна дуьйцуш, сайна а дуьйцу аса хӀара. Дала ша реза волчу некъа тӀехь нисдойла вай. Дала беркате дойла вай цхьаьнакхетар, хӀара къамел. Дала беркате долчу агӀор нисдойла хӀара. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.